Aye, aye, chan fhada gus am bi forsan againn, a bhalaich, gealladh na gealaich, abair deagh bheachd. Ciamar a tha na tiogaidean a' dol airson a' chiad turas? Fios, tiogaidean a' dol math, rocaid gu bhith làn, rùm air fhàgail do dhithis a-mhàin. Feumaidh sinn sùil a thoirt air cò chuir tagrag a-steach. Ò mo chreach! Feumaidh gu bheil a h-uile duine air bhoil bhon a bhuannaich Clach na Caillich an duais phrìseil seo. Fios, tha Clach na Caillich a-nis ainmeil feadh an t-saoghail. Uill, a Dhonnaidh. Ow! Tha aon rud cinnteach, chan eil eanchainn aig duine sa bhaile seo mar a tha agadsa, a charaid. Mearachd, chan eil mi a' tuigsinn an fhacail caraid, 's e robot a th' annam. Tuigsinn chun na gealaich uair san t-seachdain, a bhalaich. Stop shitting that pipe, Richard Branson. Mearachd, chan eil mi a' tuigsinn an fhacail balach, 's e robot a th' annam. Tuigsinn chun na gealaich, cosgaidh tiogaid 10,000 not. 10,000 not an uair? Yee-haw! Mearachd. Cò chreideadh e? Bidh mi fhìn 's tu fhèin cho ainmeil ri Buzz Aldrin agus Neil Armstrong, a Dhonnaidh. Fios, Buzz Aldrin agus Neil Armstrong, speuradairean ainmeil Ameireaganach a ràinig a' ghealaich anns a' bhliadhna 1969. Dùin do chab, a Dhonnaidh. Chan eil cus spòrs annad aig amannan. Air adhart leis na h-agallamhan ma-thà. Pythagoras MacNèill, dh'inns dhuinn carson a bu chòir dhut àite fhaighinn anns an rocaid. Bhithinn den bheachd gum bi sinn gu math follaiseach. Tha fios agamsa air a h-uile formula airson a h-uile dùbhlan a thèid cadal oirnn. Thèid a' ghealach timcheall air an t-saoghal ann an 27.322 làithean. Tha an ghealach timcheall air 385 cilemeatair air falbh bhon mheadhan an talmhainn, agus mar sin bhiodh e soilleir. Uill, tha mi air an caisteal agam a reic do mo sheann charaidean, Nigel agus Geraldine Smythe Benlington. Airgead sa bhanca, cha tig am pròiseact seo gu ceann na smùis. Chan eil càil an seo dhòmhsa, a dhuine. San t-saoghal a tha mi a' ciallachadh. Tha e mar gun fheum an seo. Tha mi ag iarraidh tòiseachadh ùr, a dhuine. Mar ùr. Mar air ghealach. Mar, yeah. Mu dheireadh thall, seallaidh sin a gheibh leum mòr de mhac an duine, a chàirdean. Mearachd, cha tèid agam air leum a dhèanamh, 's e robot a th' annam. Cuiridh am fear ud craic mi mus till sinn. Door closed. Còig, ceithir, trì, dhà, aon. Tha sinn duilich briseadh a-steach don phrògram. Tha fios air tighinn a-steach gu bheil an rocaid aig Gealach na Gealaich, Sky Express, air landadh. Thuirt an speuradair ainmeil Seonaidh Dòmhnallach, tha a' ghealach mìorbhaileach, tha e fiù 's a' còrdadh ri Donnie agus 's e robot a th' ann. Sin e bhuainne an-dràsta, air ais le barrachd aig 8.